Er çi wîna? Nê ma delalî. Ma ewro ma xo kerd rejîl. He, wulay ma xo ewro kerd rezîl. Çimke qey ma pero poxî çilekîna Çîdem Xanim bîye. Yanî şona kotî her çî wena. Çî vînena vana no çimî werdeno. Ewro kî ma çî dî, ma hîn zana ke çi bî? Tirşike, tirşike bîye. Tam çileken zerr ca de bimano, kose de bimano, çileken nêbî. Destê mordemek de ma vake ke belka ewke tirsik a. He. Ma rê va tirsik a. Ma hona bername bas nêkerdo. Nêkotme bername, ma werd fekê xo veşna. Wule fekê xo veşna, zonê xo veşna. Hadi, hadi. Îndî eke ma ke merdime, şima bimanê weşî diye. Heqa xo ma rê helal kerê. He, heqa xo ma rê helal kerê. Hadi ma şonim. Rindîye wazeme sima rê. Hadi bêrê. Keko Fevzi, peki kam zafêr kırmızı kart musneno jumînî? Yani gerek ke ez zî boynî Dışişleri Bakanı ora ama İçişleri Bakanı derder moyneno. Ey ama hera ma be, ma be hera şîye çora ma vaşê xo ardê, cenimê xo ardê. Oo, xo yağız kerdene. He ya, ma vewr ro xişike çerdê. Ya îta maşallah, çünkü jî pirê bolê yanî ha. Ya çünkü jî tiya bolê. Şima îta îşgal kerdo ya. Sem ma dono biçim. Nê kinaran ci rinde bişim. Wa şit. Çi? Nadir ha tarif dana, vana ki kenarê ci rind bişim. Wa şit pa nêmano. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixvînim vay vay, ez aşiqê lê. Keko. Ha, vac. Ti va ke ez o tiya. Ez tiya birayê mi, ez tiya birayê mi. Ti bi tiya. Ez tiya. He, ti xêr ama. Xeyrî mîyan de bê. Se kenê, weş a? Sağ ol. Allah to ra razî bo. Ti jî rehat ê. Allah to ra razî bo. Dem û dewrûnê şima weş o, îşê şima doğrî yo. Wule karê ma rind o, ma îşte karê ma çik o. Allah şima ra razî bo. Seba şima ra, seba zonê xo ra, cêreme raya ra. Ê, bikerî, bikerî. Dewa ra. Allah quwetê şima bo. Ewro kî ameme tiya, Tarsus, dewa şima. Xeyr omey, selamet omey. Xêr mîyan de me. Nomeyê dewda ma Ozbek Koyî ya, na mezrayê na male Diyarbekirjon a. Namê dewda şima Özbek Köyü. Özbek o. He. Yalnız bölümê ma ayrı yo. Ayrı yo. O ayrı yo, he. Ma, çira ayrı yo? Ya ma dew mîyan de nîyê, ma ayrıyeten jû mala kurmuş kerda. He. Ma Diyarbakirî yê, ma 12 key, 13 keyê jû ara de. Şima ser, şima ser. Rind ke şima amê tiya de. Çok şükür. Çeyê xo ma vajime, qomê xo no ro, îta kerdo şenî nîyo. Tabi, tabi, 15 keyê ma. Îta çi kar kena? Vallahi ma çi kar nêkenî, ma heme kar kenî. Ma malcînî kenî, ma aricînî kenî, ma arazîya uğraş benî. Maşallah. Ma işçi merdimî. Ez vajî hetê xebat ra nîya zixma nîyo. Herhalde. Tabi, ma tim o tim xebetîna. Ma xebetînî. Yanî xebat çîyo de rind o. Çimkî însan ke bixebetîyo, zê asinî, muhakkak. Tabi, tabi, aynı winî yo. Keko, namê to bi xêr? Nameyê mi Fedlî yo. Fedlî yo. He. Fedlî. Fedlî. Çima ser. Keko Fedlî, ez wazen pers bikerî. Keyê de İçişleri Bakanı tiya yan zî? Valla İçişleri Bakanı ma esto abi. Heh, esto. He. Xanima tiya, înî yo? Tabi, xanima ma İçişleri Bakanı ma, hem bile Başbakan ma. Ma to çika? Ti kî Dışişleri Bakanı ya. Ez Dışişleri Bakanı, he. Ya ma vajime, ez İçişleri Bakanı zerrê keyî. Tabi. He? Dışişleri Bakanı ma uğraş benî. He, karê keyî ser xebetîna. Tabi. Dışişleri Bakanı kî tever de. Tever de xebetîno, evet. Peki şima jumîn ra se malumat cênê, se emir danê jumînî? Mîyonê şima senîn o? Vallahi mîyonê ma de emir çinî yo. Ma de anlaşmalı esto. Waştena hînî yo, rijewa hînî yo. Tabi. He. Mesela ma vajime şima senê ev qeydê anlaşmış benê? Ma anlaşmış benê. Ma karê xo işte çi, ma meşte şonîme biber top kenîme. He. Anlaşmış benîme. Ma meşte îşçîyonê xo bînî şimi biber top kemi. Yaxut ma heywanonê xo rê şimi simer biyarimi, şimi vaş biyarimi, ma xo ara da anlaşmış benê. Şima ser. Keko Fedlî, peki kam zafêr kırmızı kart musneno jumînî? La vallahi, yani gerek ke ez zî boynî Dışişleri Bakanı ora ama İçişleri Bakanı derder moyneno. Nika Keko Fedlî vano ke ez Dışişleri Bakanı ya, gereke ez zafêr kırmızı kart bimusnî ama maalesef İçişleri Bakanı. Tabi, o gözle. Ayna, ayna çetin o. A da ayna zaf kırmızı kart musnena. Qeç estê? Qeçî elnî per estê. Qeçî estê, tiya çinî yê. Qeçî jew İstanbul de. İstanbul de rê. Xebetîne, wendiş de rê. Jew İstanbul de xebetîno, keya û ca jew Woneno da Aksaray de. Allah to rê verdo. Keyney keyber de şarî de. Ha, keyney zewecî şî. Zewecî ya. Allah keder ci mede, ma vajîme. Amîn, amîn. Ti vake ez Şenguş de wa, hînî yo? Ez Şenguş de, Diyarbakır, Şenguş, Bosman. Çima ser, sarê ser. Ma rê vatena to esta? Çî vana? Allah şima ra razî bo. Cenab Allah emeğê şima boş nêkero. Allah şima ra zî razî bo. Ez kekê xo maç kerî. Xatirê xo wazen. Bimanê weşîye de. Allah'a emanet bê. Kirka mi gina waro. Uza ra veng yeno. Tay day, tay day, tay day. Pora mi. Tay day. Ya, sit bide, tay day. Takila mi. Nîyajnê. Betiya. Heya. Qefelîyo, qefelîyo, bê tiya tenê qesey bikerîme, bê. Manga xo ra has kerdene. Xeyr ama, xeyr ama, ma ve xeyr dê. Ti kî xeyr ama. Xeyr mendîme. Bê naza. Ha? A girika min a. Girika ti wa, ha. Ya, a girika min a. Wes a, se kena? Sağ ol, Allah razî bo. Ti se kena? Ti rahat a? Ez rind o, lew nan to dest ra. Rahat o. Allah razî bo. Keyfê ma hurên der o. Înşallah rind beno. Ê sima jî înşallah rind beno. Înşallah, înşallah, înşallah. Kam a ti, çi kes a? Ez Diyarbakırij o, Bosmanij o. Maşallah. Şinguş da one, ma çew mê tiya. Ma xebetîyenîme, gesim zor o. He. Çito pera nêçeno. He. Simer çinî yo. Rêrê ma çamurî yê. Zeyrûnê ma çinî yo. Malo derdo. Îsot ma rimit pera nêçe. Ma dîn de çop. Ma heqê erdê şarî da bedava şi. Daha. Heqa hardê sarî sima da. He. Yanî heqê sima nêçe. Ya, ma xo cêv ra da. Malê sima hen owe de şîye. He, o ma xo cêv ra da. Verda ra şî. He. Vana ke no halê ma se beno? Ya halê ma tevî na çamurî ya, sava şî. Çamur a, linc a ya, rast kî hen, linc a, linc, linc. Tabî, linc ya, doğru. Nîyajnê, namê xo mi rê vaze. Remzîya. Remzîya. He. Domanênîya to de, qiskekênîya to de, qeçênîya to de, girika to bîye? Girika ma hera ma bî. Hera ma bî. Hera sima bîye? He, hera ma bî. Ma nişte hera ma şê dewarî. Oo, maşallah, çi rind ya. Hera ma çinê bîye heq. Ey, ma hera ma bî. Ma pe hera şîye çora ma vaşê xo ardê, cenimê xo ardê. Oo, xo nîya xiz kerdêne. He ya, ma vewr ro xizike çerdê. Vare de xizike nîya. Xiz kerdêne nîya, qizaxê bîye ya. Nê, ma torba naye ozino, ma vewr ro xizike çerdê. Naylon kerdêne xo nîya? He ya, ya torba ya naylon. Ya torba ya jî naylon. He ya. Torba û telîş. Telîs. Telîs bî, telîs bî. Hona vewr. Şîyêne. Tabî vewr rampa bî. Ma to nêşîye zê. Hevalên, embazên o çax rind bî, he, nê? Rind bi, bo rind bi. Ma nika endî te domanê nika engê. Na çax ma xo rana nêbîyaye. Çi? Ma rana nê qetî bîyaye. Heya. Çi rind bî, o siro rind bî. O sira rind bî, doğru. Ama no siro endî verdo ra şîyo. No sira ne bileyim sormê şey bi, o sormê şey sinê bi. Çara va, umê bî ma, ma rê pêr ardê. Milet pêro derdê geçim gureto ya. Tabî, tabî, doğru. Namê manga to çike bîye? Qember. Qember? He. Çira Qember no pa? Nê, nê, Qember a. Ti bore panene. Bor a, bîna. Bor a. Bore, bore kî esta. He, bore kî esta. Ju manga bîne namê ci çik o? La, wella ha namê ez, ez Bore esta, Qember esta. He. Ê bînî daha dewê, daha nale ya, daha nalî ya. Hona name pira nêno? Nê, ma na pa nêno. Ma bê, min to ra se bikerîme, ti zana. Ju name pira nîme. Tamam. Name ju çi pira nîme? Çi pira nîme, çi pira nîme, çi pira nîme? Qembere, munca bore. Temsîl daha ê ma bir de bî. Ma zaman de name na yapa ha. Manga esta an jî pêro gayî yê? Nalikî yê. Nalikî yê? E, nalikî yê. Cay nerî yê? Nalikî makî yê. Makekî yê? E, makî yê. Çi pira nîme, çi pira nîme? Sewle pira nîme. Sewle, wellahî beşî vajî. E, va sewle. Sewle, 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 sewla mi sit bide, sewla mi sit bide vaze. De ez êndî to ra xatirê xo wazen, to rê kî weşîye wazen, bimane rindîye de. Allah sima rê sitar vo, moa mi. Sağ ol, Allah razî vo. Eke vatena to esta, keş rê çîyê vana vaze. Wella Heq va, çimî rê sa vajî. Diyarbakır'a tüm hemin de selam bî. Hemine rê ma selam rusne. Bak, Bosman özel. Vinde. Bosman özel. Bosman rê çira özel? He, Bosman özel. Allah Allah. A, deway min a. De haydi dewa xo rê özel, özel birusne. A, deway min a. Bosman özel, Bosman rê selam rusne. He. De haydi. Hadi. Bimane. Weşîye de moa. Xatir ve to. Ez şêrî. Girka ho bijêrî şêrî. Ma ve xêr de abla. Wextê to xeyr bo. Qewete bo. Hala vinde, hala vinde ma to de qesî bikerîme. Allah razî bo. Oxirê xeyr bo to rê. To kî rê oxirê xeyrî bo. Allah razî bo. No çik o, çi, halê ma çamur ya, rêra ma rind nîya, çamur ya, cayê ma çixur o. Aha, abla derde ra, derde ra dest pê kerd. Seke mi cayê ma rind nîyo. Cayê ma rind nîyo. Cayê şima rind nîyo. Çamur ya, rêra ma pîs a. Ray pîs a. Qetî şino xo nêşino şêrê. Çetin o, hînî yo, zahmet o. Çetin o ya, zahmet o. Abla mi, namê to bi xêr? Namê mi Eyşa. Eyşa. He. No çik o ti nîya kot ra yena? Gübre o. Gübre o, hînî yo? He, gübre o. Na el arabası ya. He, el arabası ya. Gübre bena erzena, hînî yo? He, gübre bena erzena. Bena kotî erzena? Çano hîyo. Ayta erzena, hînî yo? He. Yanî ver virade de kena vila. Çano hîyo, çano hîyo, hîyo wa xwetî bî. Ta açin bibo. Peki. Abla, ez wazen pers kerî, heyat se derbaz beno, roj se derbaz benê, wextê xo se kenê tamam şima, se berdewam kenê? Ma rê tay qal bike, qesî bike. Ey, qalî bij îşte ma hê rimitî ti va pa nêve. Ma no raşt benîme. Ti va perey nêçeno. Dewar o perey nêçeno, simer vayo, nêşeyîn biyerime. Abla, nika nê qesanê to nê konuya gerek camêrd de qesî bikerê. Ama ti verê camêrd de qesî kena. Hînî yo? Ey, camêrd îhtîyac çin î, sey mi mecbûrî mi. Ma ti vana qa camêrdî ke, ma merdê ma nê, hînî yo? Gerek hurênda dina de qesî bikerime, qal bikerime. Peki, ti çi kar kena çêyî de, keye de? Ez şun tarla de xebitîyano, ano çêye de xebitîyano. Hêga de, tarla de xebetîna? Fasla dunî ma rê, îso dunî ma rê, îşte ma raşt benî pa. He. Peki, ebi, ma vajîme gorê yomîya şima xebetînê? Ma yomîya xebitînîme. Çiqa yomîya cênê? Yomîya 30 milyon cênîme. He, 30 milyon cênê. Ti kî Diyarbekir ra? Ha, Diyarbekir ra. Diyarbekir ra, hînî yo? Bosman ra o. Bosman ra. Ha, Bosman ra o. Şima ser. Peki, ti ki şona hêga de xebetîna, ma vajîme. Keye de, keye kar kam keno? Ano xo xo xebitîyano peyka, mecbûr o. He? Kes çin yo, mecbûr o, xo xo xebitîyano. He. Ma vajîme yanî mesela qaba kam şuno, kinca kam şuno? Ez ano xo xo şuwano, qesê xo lê nêşuwenî îşte. Onca, onca tu kena yanî? Ha, onca kena. Hem şona tever de xebetîna, hem êna keye de xebetîna. Hem ma çê de xebitîyano. Çima ser. Peki ez wextê to mecêrî, to rê oxirê xêr bo ma vajîme. Ma ra vatene to esta, çîyê vana ma rê? Çî îşte ma rê na rê rind çî, ma hona se venîme. He. Ma rê na rê ro çî. He. Wazena ke vazîfedar ra, dewlete ra wazena nê raya virazê. Tabî ya, na rê ma rê rind çî. Tamam. Ma selam. Ewka ma, ewka çarşû nîya, ewka tîya, ewka pîs a. Pîs a. Paç nîya. Tamam. Ma na vatena to dewlete ra vame. Tamam. Ewka ma rê biyarî. Selamê to kî, selamê to kî dewlete ra vame. Ci rê bo silomî. He. Hama ewka ma weş nîya. Rêra ma rind nîya. Cay ma rind nîyo. Ma sey ma mecbûr menîm tîya. Tamam, çima ser. Ez van Allah şima de star bo, Allah şima de yardımcı bo. Allah şima kî de bo, şima kî de yardımcı bo. To rê oxirê xêr bo, ez kî no het ser xo rê şorî. Tamam. To kî oxir ve xêr bo. Qewete bo, bimano weşîye de abla mi. Ya da ma delalî, ma onca suka Mersin derîme, ameyme Tarsus derîme, dewunê Tarsus de meymanîye derîme. Kamcî dewa? Nîyajnîya ho ra pers bikerîme, namê dewe ma rê vaze. Özbega. Özbega. Evet. Özbeg. Sifte namê no lazekê ma, xortê ma bimuşîme, namê dey çik a? Mesut. Mesut. Mesut, çand serrî ya Mesut? 12 yaşındayım. 12 serrî ya ti. 12 serrî ya. Hên. Yakışıklı yo yaw. Semt o, semt o. Ti kî namê xo ma rê vaze? Namê mi Sakîna wa. Sekîna wa. Sare û çima ser. Çemê şima weş. Çi esto, çi çin o îta Ozbek de, roj çitur derbaz benê? Îka îta baxçê sima wa ez vajî. Baxçê ma o, ma jê kar nêkim, mêdekê min o xebetîyeno, demir doğramacı yo. Demir doğramacı yo? Evet. Çi rind, çi rind. Nê bonî lajdê min ê, bînê ma yê. Ma roniştê yanî. Nê lorkondê xo ez oraş beno. Şina Adana yenê aşme derê. Çira? Böbrek naqilî bîyê didi. Hefte derê şina, çinem rahatsız a. Çand qeçê to estê, çand lorikê to estê? Ponc lorikê min ê, ju zewecnaya, ju nişanlîya qija ci. Keyneke zewejîya, an jî lazek? Lajek jî pîlê mi zewejîya, îşte o jî naqil bîyo, hala da ci böbregê xo daw ci. Naqil bîyo? Evet. Ma keyne? Keyne? Keyna pîlê zewejîya wa, ay ra qij böbrek naqilî bîya, ay ra qij nişanlî ya. A jî nişanlî ya. Nika lorikunê to hemûne de hîrê tenon de estê. Nêweşîya velîk estê ya? Böbrek. Çira hên bî? Allah'tan aynı da ateş kusma, ondan sonra böbrek vejî. Şima berd xestexa ke vake? Ma be Ankara de derî rê derî, nika ma ben başkent. Ma sima velîkî kot ra dî, böbregî kot ra dî ci rê? Böbregî lajdê mi omda ci da ci. A qijda mi jî ci rê başkent vejîya. Başkent ra vejîya. Çi rind, onca şansê dîne bîyo. No jî nêwes o, ez vajî Mesut kî nêwes o. No jî 9 serrî yo nêweş o. Yanî böbrek nêweş o. Ma yenê hona, no pawino îşte, eşîyê mi nêvici, yanî mi jî rahatsizê esta diye nêgiro ci ra, ci nêda. O pawino îşte. Pîyê ci? Pîyê ci no xebetîyeno, yanî ma çi nêke. Çi nêkenê sima. Mesut. Ala qesey bike, xo ser tenê qesey bike yaw. He? Dediğin Zaza anlamıyorum ki. Zaza anlamıyorum ki. Sen niye Zaza anlamıyorsun sen? Ha? İnsan Zaza annesinin dilini anlamaz mı? Öğreneceğim. Öğreneceksin. Ne diyeceksin annene babana? Pîyê mi maya mi. Pîyê mi maya mi. Oo. Bana ne diyeceksin? Abla mı? Abla mı Çiğdem diyeceksin. Değil mi? Benim oğlum çok yakışıklı ya. Wakila mi? Evet. Allah'ı şife bido. Ci rê sitar vo. Se vajîme. Destê ver ama çîyê nîna, Heqî ra ama, Allahî ra ama. Se vajîme. Şansê to, talîyê to, şansê yîne, talîyê yîne. Allah şife, şife yani çok amin cümlemize işte. Zengînî esta boş a işte, sağlıklı önemlidir. Ha, ha. Wa lorkê muna nêvî, wa xo çadir de bîyene. Perê mi çinê bîyene. Ma çadir de bîyene. De haydi, ez to ra xatir wazen. Mesut, Allah şife bidero to. Rind qaytê xo ke. Cümlemize. İyi bak kendine, tamam mı? Güçlü bir erkek ol böyle. Tamam mı? Söz mü? Bomba gibi. Bomba gibi olacağım, bomba gibi de. Bira xêr ama. Xêr mîyan de. Se kenê, weş a? Sağ olasın, şima se kenê? Allah şima ra razî bo, weşîya şima wazenme. Allah tekrar razî bo. Namê to bi xêr? Zulfî. Zulfî. Zulfî kam o? Ma rê tayê kamîya xo ser qal bikero, se keno, çi kar keno, tîya de se zamanê xo derbas keno? Ma rê vajo. Ez tîya çiftlik de xeftîyano. Çiftlik? Çiftlik de xeftî. Çiftlikê çinay? Çiftlikê şarjon o. Çiftlikê kergon o? Şarjon o. He, ti wayirê çiftlikî ya yan zî ma vajîme xebatkar a? Ez tîya xeftîyano. He, xebetîna. Çima ser. Pekî, vanê ke yanî no çî zaf çîyê de sağlıklı nîyo, yanî ti no derheq de çi fikirîna? Hunur o da, yalnız nîyê genetik de zerar o esto. Ma kök tavukî ke bîme beslemiş kerdî, aynı yem, aynı ok, aynı ilaç da ci, girdî nêbî. Nêbî. Aynı tîya de yerde mi beslemiş kerdî, hiç fark nêkerd. Namê to çik bî? Tayfun. Zulfî. Zulfî. Zulfî bira, nika ma vajîme yew dolime de, yew rey yanî, çand tenî kergî benî pîl, benî gird? 35, 38, farklı yanî. 35, 38. 8000. Ha, 8000 ê? Yanî ju dolime de 8000 kerg roşenê. 38. 38 000. 38 000. Maşallah, maşallah ya. Oo, şima vajîme, Tirkîya şima kenê mird ya. Nîyo? Yanî. Yanî ma vajîme Tirkîya rê kergî îta ra benê vila. Ma yo bol şunê Iraq. Ha, şonê Iraq. Ey, o genellikle, şonê welato dûr yanî. Genellikle şunê Iraq. Zulfî qey pey de şona bira? Tay anî ave bê. Ave bê. Tamam. Pey de, pey de meşo. Zulfî zewaj esto? Ez zewjnayo, hîrê tenê lorikê min ê. He, hîrê tenî lorikê to, qeçê to estê. Allah to rê verdo. Allah razî bo. Allah keder ci medero. Çand serrî yê? Jê 10 serrî yo, jê 8 serrî yo, jûna 6 serrî yo. Ha, en pîlê xo 10 serrî yo. En pîl 10 serrî yo. 10 serrî yo. Keynê estê? Jû keyna, di lajî. Ha, jû keyna, di lajî. Di lajî. Dana wendiş. Nîyo, ruşnenê mekteb? Ma ruşnenê mekteb. Biruşne. Yanî wendiş çîyo de weş o, rind o. Ma vajîme xeyrî ser wanenê, benê pîl, zamanê esto, êno benê wayirê meslegî. Tabî, tabî. Zulfî, ti ça ra wa? Ez Diyarbakır Çüngüş, Elmadere köyü. Çüngüş ra wa. Çima ser ya, îta maşallah Çüngüşî pirê, bol ê yanî ha. Ya, Çüngüşî tîya bol ê. Pêro şima îta îşxal kerdo ya. Sey ma dono biçim. Allah şima de sitar bo, Allah şima de bo. Allah tekrar. Ez xatirê xo wazen, ma rê çîyê vana Zulfî? Ma vajîme tîya ra Diyarbekir rê, Çüngüş rê, mordeman rê, nasan rê, cîranan rê selamê xo vajî. Pê rindeke selam kena ke mi silasnenê, nêsilasnenê. Marday mi rê, pêrdî mi rê, birayê mi rê, ja dedî mi rê, ja. Pê rinde selam kena. Pêrune selam kena. Selamê to çimanê ma ser, sarê ma ser. Allah şerefê to var kero. Allah tekrar razî bo. Ez xatirê xo wazen to ra. To rê qewete bo. Vallahi çalışıyoruz abla, 20 yıldır çalışıyorum, daha böyle bir evlenme parası bile bulup evlenemedim. Hala bekarız yani. Mestê ci ra çiçekê biwazî. Tamam. Gune ti nîya ewke çiçega rindeke ci rê berê ya. Erê, tamam. Söz dana mi? Keke bin. Namê xanimî çike bîye? Vaze. Naîme. Naîme. To rê çiçeke yena waye. Selam rusnen to rê. Çiğdem. Vaze. Ewro ray zuyaye ya. Zuyaye ya. Ewro çamur çin a. Ewro silîye nêvora. Ewro yağır çin o. Ne, yağır çin o. Şikir ki çin o. Ma kî lingê ma maf benê. He, ma kî şîme, şêrime kot? Wertê miletê ma. De haydi şêrime. Hadi baş. Heh, xo vestena, nika xo vestena, tenê bê na het. Nê, nê, nêvestena. Nêvestena? Bê na het, bê na het. Bê nîya bê, nîya bê tenê qisey bikerîme. Tenê qisey bikerîme, ora dima karê ho bike ha. Ha. Se vajî to ra? Ha, se vana? Ha. Zerrê to ra ke çîyê no ey mi rê vaze. Se kena? Ma çarwarê kenê, xebetîyenê. Xebetînê sima? He. Allah qewete bidero sima. Allah razî bo to ra. Namê to xêr? Esma. Esma. He. Esma xanime adir çira fîşto ra ci? Serd o? Ma çaro veşenê. Baxçe kenê pak. He. Baxçe kenê pak. He, baxçe kenê pak. Baxçe çinayî yo? Qeysî yê. Baxçe mişmişî yê. He. Mişmiş vanê, qeysî vanê, hêrige vanê. Heme çî esto. Heme çî esta. He. Nika îta çik a? Sera wa çik a? Nê, sera nîya. Çik a? Baxçe o îşte. Baxçe o. He. Darê çinay estê, yê mişmiş estê? Estê. Yew? Heme çî esto. Hem, de vaze çik esta ha? Qeysî estê, erîge estê. Erîge estê, qeysî estê. Porteqalî estê, lîmonî estê, heme çî. Estê, heme çî estê. Heme çî esto. Çirin. Ti tîya se kena? Îşte ma çaro kenê pakî, xebetênê yewmîya wa. Çira, yewmîya çiqa cênê şima? 32. 32. E. Roj de çihand saet gurînê sima? Ma 7 ra heta 4. Siba 7ine de yenê sima. E. Hata 4ine sima tîya gurênê ya. E, e. Baxçeyê kamî yo? Baxçe tanıdık. Wayîrê ci kotî yo? Wayîrê ci Tersîs o nişeno ro. Kotî? Tersîs o. Tarsus de nîseno ro. E. Ha, çarşu de nîseno ro. Çarşu. Sima jî tîya dewe der ê? E, ma tîya baxçî ser o. Keyê sima kotî yo? Tîya baxçî ser o ma. Baxçe ser o yê sima? E. Tîya sima rê keyê virasto? E. Hı. Adir xeylê tan da ma. Bîme germ, ewro serd o. Ewro serd o. Ya, vizêrî germ bî, ewro serd o. Ewro serd o, raşt vana. Ya. Qeçî jî to de gurênê? E, qeçî est. Estê. Lew to dest ra ne. Lew Allay dest ra ne. Allay razî bo, lew Allay dest ra ne. To ra jî razî bo. Çand tenê tîya leyê to de gurînê? Di lajê min ê, di ra de merdimê ma yê, jûna komşîya ma wa. Ha, maşallah. Sima pêro benê top, benê top, îta gurênê. De bes o. Ma çira bes, bes nîyo ya. Bes o, bes o. Bes nîyo ya. Tenê na adir zifî ma, hadi tenê kolî bierjime ser. E, şî biyarî, çinê. Ha, çinê. Nîne bierjime ser, to a nêbeno. Ha, rind bivêso ya. Maşallah, maşallah. vajî. Hadi oxir bo to rê. Hadi. Bide mi. Lew to dest ra nê. Ti emekdar a. De haydi. Xatir ve to, bimane weşîye de ana. Allah razî bo to. Allah to ra jî razî bo. Nîyadoxê ma yê delal, na dem de ma kot derime, yew çiftligê dawar derime. Lê ma de wayirê çiftligê dawar esto. Ma vajîmîne dawarê besîye, mangê besîye. Nika no derheq de wayirê çiftlik de ma qesî keme. Xalo, xêr ama. Xêr mîyan de be. Aha, mîkrofonê mi guret. Ez se vajî? Ti mîkrofonê mi bide mi? Tamam. Ha, ez dergê to ken. Ya, hêdî hêdî, giran giran ma het ra şome, het ra ke qal keme. Nika no çiftlikî etîyo, hînî yo? Nê mangê ma vajin dawar etîyo. Verê Allahî dima emir o. Ha, verê Allahî, badina ke etîyo. Allah bereket kero ma vajime. Zêde kero. Sağ olasın. Çand serr o nê kar de ti gurîna? Nê heywana ma vajime weyî kena? 30 serr a. 30 serr o. He. Pekî ebe senî qeyde ti no kar besî kena? Ma vajime ti dewlet ra kredî guret, ez hînî guman keno, fikirîno. Hevê mi guro. He? Kredî guret, nîyo? Yê mi kredî. He. Yê, pekî, ma vajime hal ra, vazîyet ra memnun a? Memnun a. He, memnun a. Şikir ki memnun a. Pekî ma vajime çand tenê besî estî tîya? 25 tenê. 25 tenê. Bereket bo ma vajime. Allah razı olsun. Nîna, şitî nîna, ma vajime gêna, hînî yo? Ma roşena. Roşena, hînî yo? Ha. Çiqa şit danê? Zamana göre 100 kilo, 150 kilo, 120 kilo. Rojî de hînî yo? Rojî de. Yew rojî de 100, 150 kilo şit danê, hînî yo? Zaman beno dono. Bereket bo. Xalo, ma ti nas bikerîme, ti çi kes a, kam a, namê xo ma rê vaje. Bê. Ez Çetin Buğdayıcı yo. Çetin? Buğdayıcı. Buğdayıcı ya. Aslê mi Diyarbakır Çermik kazası. Diyarbakır? Çermik kazası. Çermik kazası ra wa. Çima ser, sarı ser. Çand serr o ama tîya? 40 serr a. He? 40 serr a. 40 serr o tîya der a. He. Pekî ma vajim îndî welato tu îta yo, hînî yo? Tîya yo yanî. Welato xo, mintiqa xo vîyarna wa, hînî yo? Peya vatan vatan o, nereye varsa bülbülü kafese koymuşlar, yine vato al. Vato vatanım, vatanım, hînî yo? Evet. Ti kî vana ke yanî ma Diyarbekir ra amayme tîya, 40 serrî tîya derim ama ma vajime tesîrê Diyarbekirî welatê xo hona xo ser o esto. Şona yena hînî yo welatê xo. Aslê xo vîr nêkena. Aslê xo vîr nêkena. Şona yena hînî yo? Cirananê xo rê, nasanê xo rê tîya ra çîyê vatena to esto? Heme rê saygı duymuş keno, selamlarımı iletmiş keno. Tüm Müslüman ve İslam alemlerine, ehl-i Zaza, Müslüman, Kürt, Türk benim için fark etmez. Hemû jû yo, hemû yew yo. Ayrımcılığı nêwazeno. Ma pêro birarîme, ma pêro jî Müslüman din kardeşime, hepsini silomon keno. Çima ser, sarı ser, ez kî xatirê xo wazen to ra. Bimano weşîye de. Kuyudan su çekerler çeken ile, kızı da gelin ederler leçek ile. Na kilame zana? Na deyre ti zana? Nê. Nêzana? Nêzana. Çok weş vat, mi nêzana. Mi weş vat. Nê, nê, vengê mi weş nîyo. Nê, vengê mi weş nîyo. To nika ti îta ra awe ontene, mi kî vake ke a kilame, a deyre ame ra mi vîrî, mi va ebe a deyre şêrîne lewê xo. Se kena, wes a, rind a, qewete bi to rê. Ti senî, rahat a? Allah razî bo. Xêr mendîme, sima jî xêr bivêne. Wertê xêr de ve, wertê rindîye de be sima. Se kena tîya? Ez firaqî şuweno. Firaqî şuwena? E. Qavê şitî. Qavê şitî yê? E. Şit. Ez vajî, mangey estê, heywan dewarî estê, estê. Sit xeylê esta? Hewlo. Namê to? Namê mi Nurana. Nurana. E. Sare û çima ser. Leçega to kî zof rindek a. Allah razı olsun. Ti bi xo jî bol rindek a. Ti zî bol rind a. Nika pê sit, nika sit ke, sit va, pê sit hemû çî pojîno, virajîno, hen vajîme. Sütlaç esta, muhallebi esta, jew çi poza, kazandibi esta, jewna çi pozena? Ez? Heya. Ez bolakî sütlaç virazena. Sütlaç virazena. Sütlaç ez a jî ti bol weş virazena. Bol weş virazena. Yanî, hewlo. Şeker bol kena ci? Şekerê ci bol kena de. Gune şîren vonî ya. Tabî ya. Ci ra has kena? Sütlaç ra. Ma ci ra bol has ken. Hevekî nîya tarçin erzen ser, tenekî ew findiq erzen ser, bol winî keno yanî. Bol weş yeno ha. Aqilê to de ve ti jî hên bike. Tamam. Ti jî hên bike. Ti kot ra wa? Siwereg ra wa. Siwereg ra wa. Sare û çima ser Siwereg rê honde dest ko selam rusneme ya. Suke jî vaze, ma otarî me. Hadi, ma buşîme, awa xo pir kerîme, şêrîme. Beno? Beno. Haydi, ti vinde, terek ez, ti so o het. Ti de piro de ama, aw şî, aw şî. Awa ma şî. Min aw dekirî. Awa şî. Pirot, pirot. Şansê min o. Ez ke şêrîne kot her ca ken hus. Pirot, rinde pirot. Pirot mi? Pirot. De piro de Çiğdem. Ame? Nê. Nê, hona ti de piro de. Hona ci nêkot? Ez bese nêken. Ha, to vet. To vet, awka xo. Bide buşî. Ha. Buşî. Tamam. Buşî, buşî. Abi, bir iki buşî o. Tamam. Mi ra honde. Tamam, bes. Eline sağlık. Vallahi tabi perpawnî to kî nêkero. Bira. Efendim. Efendim. Xêr ama. Hoş geldin. He, hoş bulduk. Namê to? Mehmet. Bira Mehmet. He. He. Mehmet. Nika no çi hal o, çi vazîyet o nîya? Tiyatro. Tiyatro? Evet. Tiyatro çinay? Şey, Tarsus'un Kurtuluşu. He. Nika nîyadoxê ma delal. Ma jû yew malumat bidîme şima. Bira Mehmet zonê ma fehm keno, la nêşkîno qesî bikero, zonê de nêçerexîno. O semed ra ez zonê ma pers ken, o tirkî qal keno, cewab dano. Qusurê ey de nîya mederê. Hînî yo? He. Heh. Ma nîya vajîme ke badina qesî bikerîme. Ti va ke Tarsus, Kurtuluşê Tarsusî, yanî raxelesîyayîşê Tarsusî, nîyo? Evet. O semed ra ti nîya qilix qiyafetê xo degîş kerdo, hînî yo? Evet. Pekî, ti, rolê to ma vajîme, ewkê to çik bi yanî? Dede rolü. Dede. Yanî kalik, hînî yo? Evet. Çi qal kerd? Tarsus'un kurtuluşuyla ilgili masal anlattım. He, şanike, ma vajîme eştanike vake, yanî derheqê, qandê raxelesîyayîşê Tarsusî, hînî yo? Evet. Pekî ma to ra ke pers bikerîme, no rolê xo o ke tu uca qesî kerd, qal kerd, şikîna tîya de ke ma rê qal bike, ma goşdarî bikerîme, hela Tarsus se amo raxelesîyayîş, ma rê tayê vaje. Tarsus 1921 yılında işgale uğramış. İşgale uğradığı için Fransızlar çok istediklerini öldürüyor, istedikleri eve giriyorlarmış. He, yanî binê ra bijî. He. İstedikleri eve giriyorlarmış. Fakat tabii bizimkiler de boş durmamış. Bir Selahattin Bey diye biri geçmiş başlarına. Selahattin Bey. Oğlu gözleri önünde öldürmüş o adamın. Geçmiş o adam. Fransızların başında da Tizonna adında bir komutan varmış. Çi? Komutan namê xo çik bî? Tizonna. Tizonna. Evet. Bunlar tabii elden bir şey gelmediği için Toroslardaki yukarı köylere çıkıyorlar bizimkiler. Fakat orada güçleniyorlar. Ama sonradan Fransızların yukarı köylere çıkacağını duyunca Selahattin Bey herkesi toplayarak savaş yapıyor. 27 Aralık günü Fransızlar arkalarına bakmadan Mersin'e kaçıyorlar. Va ke 27 Aralık. Evet. Serra xo kamcî serre bîye? 1921. He, 1921 de. Evet. Sonra bunlar arkalarına Mersin'den de 3 Ocak'tan sürülüp özgürlüğümüze kavuşuyoruz. Evet. He. Qedîna yanî. Evet. Rolê to honde bî? Evet. Ara tepîye çin bî yanî. Peki şawqê to kî zaf rindek o ha. Anya vindero. Ala atqê xo kî anya pey de berze. Anya pey de berze. Şikir to ha. Wulay şikir to. Şalvara to kî weş a, rindek a. Diyarbakır. Diyarbakır. He. Maşallah, maşallah. Hela şawqê xo bide mi, ez kî rey hala sernê se beno, se aseno. Bahtet, şawqê şikirê mi. He? Ez îndî na ra tepîya, na dem ra tepîya roportajanê xo ebe no qeyde berdewam kerî. Beno? Beno Vahdet? Beno. Ê, çima ser, weş û war be. Mehmet, ez wazen çî pers bikerî. Ma vajîme yetenegê to yo xususî çî esto yanî? Yok. Qe çin o? Ama tu nawo îşte tîyatro kena yanî, şikîna yanî, to dest ra yeno. Ma rê yew kilame vana, deyro vana? Yok, bir şey yok yani. Şîîrêk nêzana? Şiir de yani bilirim de. He. Okuyayım mı bilmiyorum ki. Biwane, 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 biwane. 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 Etimizdi, kemiğimizdi Türkiye'miz, kurtardık biz düşmanlardan. Bu kadar yani. Honde bî? Evet. He, weş û war be. Şona çandine? Sinifa to çandina? 8B. He, 8. Yanî şona ortaokul, hînî yo? He, orta son. Ma serkeftin, başarıyê to wazenme dersanê to de. Başarı, takdir, dershaneye gidiyorum. Maşallah, maşallah. Evet. Ez xatirê xo wazen to ra îndî. Axilê weso, lê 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 henî dare, vay vay axilê weso. Erê nîna nîna, nîna nîna, çêne ez mireno, tu senena. Gere ena çevere de, harîna nîna nîna, por verdo çema sere de, harîna nîna, narî nîna. Dersim vera şono, welat ma mekîya. Dayê qesî bike, tu çira mi ra dîya. Wax wax, Sonerê mi. Vajî Çîdem. Ma ewro mirdîya xo suka Mersîn de, dewine Tarsus de fetelîme. Zûr meke, zûr meke. Ma çi? Mirdî çik a? Ma ewro fekê xo vejna. Hona, hona zonê mi jon dano. Ere, tamam, qalê dey meke, qeda to bijêrî. Hadi bername qapan kerîme. Bername qapan kerîme, sifte çî vajî ez. Vaze. Anê vizêrnê perê mi. Ha. Famîla xo rê her kes selam ruşna ya. Heya. Mi amkê xo xo vîra kerdê. Ax ve sarê mi ro vo, hona selam nêqedîyê. Qidaya amikanê xo cên. Heqa nêkero. Îta ra, îta ra înan rê kî selam ken. Ewro ke ma dest ra honde amê. Programo newe de onca ême qarşê şima, hatan o waxt şima de weşîye de bimanê. Wertê rindîye de, wertê weşîye de bimanê, ewro ma ra honde. Xatir ve sima.